suurem. Tervis. Ma saan nyt missä korda uudesta. Tere, herr sõa suurem. Tere. Sulle kand ette pääliina taiste vihtu pataljon. Väega haa. Ammo vihtu pataljonile. Ammo, ammo ja virgat ammo. Enna. Austatud proua ülemseotska, merevägi Setomaa kaitsist valmis. Osa laivu on, aga pärast kõrrele mõndel mille vaja. Ammo mereväe, mereväele, ammo, ammo, mereväe, ammo. Järgmine pataljon, kolk hoopiske. Langa, langa, heide, minä se laula lööpe, seda sõna tööle. Austet sõja suure, siin palatanulka kakkude kodajate kolk üles risti. Lupame tüütete nii höste ja kippeste, et talves saavad kõik sõjame jalga lämme kakkuda. Ai tümma! Ja avvo polotan olga kaputa kudaiti polkule. Avvo, avvo ja viikert avvo. Austet sõjapäälik, Põlva Seto Seltsi Sanna Kompani and lubaduse, et see on valitsemise ajal, tii valitsemise ajal, ei valitse Setomaal männegi töbi, ei sõrgu vahel, varvaste vahel, ega kintse vahel. Aga kus on lugu tulevaste pagulastega? Me võtame hää meelega vasta, aga ma usun, et nad pakkasid siit Setomaalt esiminema. Läbi see osama tai Sanna. Päälinna pääsukese hoitva Setomaa taivaal tiranud harakates, marestes ja mujes halvas sigus puhta ja lumpaa pujat tulevad ka Setomaale. Ain tõmma teile pääsukese päälinnas. Ammo teile, ammo ja vilgel, ammo. Austatud Sootska ja ülemjuhataja, Lohama nuka vaimuvägi on meele ja keelega valmis Setomaad kaitsma ja midini kõik, et Seto veri olesi puhatsi valge ja latsa olesi eleda juussiga. Aituma Lohama vaimu, kui sa ütled? Vaimuvägi! Vaimuväele, ammo teele, ammo, ammo ja vilgar, ammo! Thank you.
sinust ka, hea paradjuhataja, mulgi vastuluure, rügemendi, 4. pataljon, enagu ega aasta on kohal ja katsub teid kaista nii idast kui läänest, nii põhjast kui lõunast tulevate kõike ohtude eest. Olge tervitet. Aitüma. Aitüma mulgele, olgetid. Samamoodi tervitet ja avvo teile, avvo ja viilgõr, avvo. Мы – мордовские ухватные войска стратегического назначения. Будем защищать королеву бабами нашими мордовскими. Будем пугать их звонкими колокольчиками своими. А не напугаем, ухватом задавим. Алло, мордовцы, алло, алло, я выиграю, алло. Народов на земле и на небе и будет прилетать и летать. Ура! Куринга пустилистели вагедели Амбо деле, амбо, амбо я вирю амбо. Avustad ülentsooska, tiih on rikka Ivani pillilaagri pillilatse ja me luba Setoma tuleviku kaitsest ja Setoma vabaduse kaitsest mängi nii kaua, kui kõik vastalitse omava laba all. Aitüma, rikka Ivani pillilaagri lastane. Avvo teele, avvo, avvo ja viikard avvo. Hyvä Ülentsooska, me oleme Isuri rahva. Мы присягаем на верность братскому сетовскому народу и Ülentsooske, а также финно-угорским народам и говорим, что все враги будут пойманы в нашу крепкую и жесткую рыбацкую сеть. Численный народ водь. Будем поить всех вкусным водским чаем, и от этого прибавятся силы. Альдюма деле, амбо, амбо, я вилька дамбо. Обвяжемся поясами наших врагов, чтобы они не прошли, прошли нашу королеву и защитили нашу границу и королеву. Альдюма деле, алло, алло, я Ole ei niimoodi, et on ta ju
Kanda Võru Korona pataljonile ambudele ammu ja veel ka... Присягаем на верность королеве и клянемся поддерживать ее в любом настроении, всегда играть для нее интересные спектакли. А если угроза какая, то сыграть нашу боевую кукольную комедию, так что враг будет полностью деморализован и не способен нанести хоть какой-то вред. Ура! Ура! Айтума Гарьяновская! Ammo teile, ammo ja veel kord ammo! Ja suomalaiset ovat setukaisten puolella, taistellaan missä vaan. Ja hyvä jatkoa uudelle Sotskalle. Aittuma Suomen Pekonastele, avvo teille, avvo ja Vilgar, avvo. Ole hää, lase paar paukku ka!
raketiväel tuli väikene muting vaihele, näil on vahtepäel vaa tanki. Nii sõnum on kohvri. Kohvri? Kohver vabaks! No loodame, et seda sõjalägigi tegi kõik tuust, et Eston Kohver üks kõrra vabanesid. Ait kümma teile ja avvo, avvo ja Hildur, avvo! Austatud Ühensotska, tervitusi Harjumaalt! Ait kümma Harjumaastele! Avvo sulle, avvo ja Hildur, avvo! Ja mina olen ainult käinud Setu sõjaväes, ei ole käinud ei Vene sõjaväes ega Eesti sõjaväes. Ma olen iga aasta peaaegu käinud ainult Setu sõjaväes. Seto meeste summ, valmis sänse relva, millele ei saa keegi vasta, ta on viikaur, aga ta võib panna ükskõik mäedest laskemoona taga. Ja praegu me oleme valmis kaitsma Setomaad. Pataljon, vaenlane on ees, relv laadida! Joo, anna he Siin on kõik omad, sellepärast see pakett ei peagi lõhkema. Avvo teele, avvo ja Vilgar, avvo! Austatud kõrgeausus! Mul on hea meel! Tõdeda ja kinnitada teile järjekordselt, et te olete igavesti kaitstud Valga militaarbaasi poolt. Mul on suur üle au üle anda ka tädi Vaari pöördustega raamat teile. Aitümma tädi Maalile, aitümma Valga lastele, avvo teile, avvo ja Vilgar, avvo! Sõjaväeparaad on sõjaväeparaad läbi sõnama.